Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallartittorlu dommeri Malakias Jakobsen siggarpoq, taamaasillunilu mumereernermi arsaanneq aallartittoq nalunaarutigalugu muminnermi QSC marloriaqqalluni siuaqqavoq, Nagdlunguup hold to-i maannamut suli isertitaqanngitsut. Qaanaarmiut uani unamminermi ajugaassagaluarpata unammineq tulliuttoq apeqqutaaleriaannaavoq kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarnissaannut. Suu. Kisianni aamma unammisussat tulliuttut klubbeqatigiiugamik I-69-1 aamma I-69-2. Taanna klubbip iluani aamma aaqqinneqariataarsinnaavoq soorunami bronzennanniunnissamut periarfissallit ajugaasariaqartut Qaanaarmiut uani ajugaariataassagaluarpata. Rasmus Christiansen periarfissarsiorpoq. Akulloqqukkaluarlugu. Suu. Ippigisaqallattaalaartaraluarluni Rasmus Christiansen nummer 4-mik kiatilik ippigisani qaangipallattarpasippaa ippassaq tusiallattaagaluarami. Nagdlunguakkut målinik marlunnik kinguaqqagaluarlutik suli illallattaapput. Aamma eqqissillutik una unammineq skadertoqarani naammassigunikku immaqa pingaarnerunnaarami taanna. Immaqa ullut tulliuttut timi qasuerluarniarsaaqqaalaarumaarpoq uani KNI Cupimi futsalimi unammeqataasut eqqarsaatigalugit. Suu. Aqagu suliartorniarneq artornalaassagunarpoq. Kisianni utoqqasaaqaaq suna ajoraluarpoq. Tassa, suu. Dennis Nielsen, Rasmus Christiansenimut, minutsit marluk sinnilaannguarlugit maanna ingerlareerput. Tunniuteriarnerpaa imaluunniit iserteriarnerpaa. Aqissiaq Gabrielsen, Anutsiaq Davidsenimut. Eqqisseqqinnaarlutik una arsaanneq atorujoorpaat, tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut finaali aallartittussaammat tassunga naammattunik nukissaqarniarnissaq eqqarsaatigalugu una arsaanneq taamatut ingerlanneqarpoq Nagdlunguarmiut tungaanninngaanniit unamminermi siullermi tallimanngormat pisumi, tallimanngormaannguatsiarpoq. Nagdlunguup hold 1 aamma hold 2 unnugu finalertussat tamarmik sisamaraarlutik naligiiginnarnikuupput. Qaanaarmiut periarfissarsiorput. Tassa Qaanaarmiut I-69 hold 1-ilu pointeqatigiikkaluarput, kisianni indbyrdes tassa imminnut unamminerat taanna apeqqutaalertussaagami, taamaattumik oqaatigipput I-69 kampi tulliuttoq ajugaagunik naammattoq. Uku Qaanaarmiut massakkut ajugaassappata. Aputsiaq Jakobsenip Aqissiamut maanna tunniutereeraa, maannakkut tiguaanneq ingerlaqqippoq. Minutsit sisamat ingerlareerput mumereernermi. Miilu Mathiesen. Aamma ASC-p arsartui imatut paarlakaajaatserujussuanngillat uani unamminermi. Taanna immaqa eqqarsarnartoqalaarsinnaavoq Imatut pisoqariataassappat QSC normu femminngorniuttussanngussasoq. Taannalu nalunaaqutaq sisamanunnguatsiarpoq aallartittussaavoq. Uani unamminermi arsartut taakkuinnaanerusut isersimatinneqassappata. Taava qasuersaarnissamut piffissaq sivikitsuararsuuvoq. Soo. Qillaq Christiansen isertitseriarpoq. Aputsiaq Jakobsenip sapiingajalluinnaqqissaarpaa. Inattaaq qungujulaaginnarpoq. Minutsit tallimat ingerlareerput mumereernermi. Tassa Qaanaarmiut femminngorniuteriataassappata nilloriarlutik, kissasseqqeriarlutik sivikitsuinnaat iluanni taanna timimut aamma nukillaarsaataasorujussuusarpoq. Aamma illuatungaani I-69-ermiut uani unamminermi tulliuttumi I-69 2 normu femminngorniuttussaassagamik. Taakkua qasuersaarfissaatili. Suu. Sivikinnerulluni. Sakkortunaarniarpaat. Aqagu immaqa pisuttaasiit allanngorarsaatitaarsimassapput. Kissassertariaqarunanngillalluunniit. Naamik pausertussaagami aamma. Suu. Tassani. Tassa unammineq I-69 hold et aamma I-69 hold to unamminerat naammassippat nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnilaarlugunnguatsiarpoq, uninngallatsiartoqartussaavoq unammisaqattaarnermi kisianni nalunaaquttap akunnera ataaseq qasuersaarfissatut sivikeqaaq. Suu. Takussavarput qanoq ilungersuutigalugu unammiumaarnersut unamminermi tulliuttumi. Suu. Peter Suersaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Qillaq Christiansenimut tunniullugu, Qillaq Christiansen. Sakkortuumik qeqqanooriarsinnaavaa, aajuna Aleqatsiaq Satoraana periarfissarsilluaraluarpoq. Aqissiaq Jakob Gabrielsen isertitseriarniaraluarpoq, Dennis Nielsenip asserpaa. Tunniussimasinnaagaluaraa Nick Nielsen kisinngorukkaluarpoq tassa illuatungaani. Aajuna arriillisinnerani aatsaaginnaq takutsiareerparput. Minutsit arfineq-marluk maanna ingerlareerput mumereernermi. Peter Suersap sinaatungaanut anisimmagu Nagdlunguaq hold to arsamik aallartitsisussaaq. Qujanaqaaq tassa unammisaqattaartoqaqqissinnaalermat ukioq ataaseq sinnerlugu, ukioq ataasingajassuaq, tassami siorna marsip qaammataani, marsip qaammataa taqeqqaniunnguatsiarpoq. Timersornikkut unammiuaarnerit allarpassuillu corona pissutigalugu matoorarneqarnikuupput. Uninnganeq sivisooq aqqusaareerlugu unammisaqattaartoqaqqissinnaalernera taanna assorsuaq qujanarpoq. Suu, assut nuannerluinnaqqissaarpoq aamma alianaalluni taamatut unammisaqattaartunik takoqqilaarluni. Aamma uagut timersornermi soqutigisalerujussuusugut isumaqartorujussuugami taanna. Aamma maqaasinarnikuulluni massakkut maqaasinartutuupput isiginnaartut. Suu, taakku. Taanna nilliasoqartumik unammisaqattaarnissaq taakkua pisaleqqinnissaat aamma assut qilanaarnarpoq, aamma illoqarfeqatigiiaat unammisaqattaarneri maannakkut pipput, assersuutigalugu Nuummi futsalertartut illoqarfimmi pissartanngorniunnerat liigamik taaneqartartoq maanna ingerlavoq. Iligiit arlalialussuupput Nuup illoqarfiani aamma isikkamik arsaattartorpassuaqarami. Taakku aamma unammisaqattaarneri maanna ingerlapput upernaap ingerlanerani tassa taakku ingerlaavartussaallutik. Suu. Kisianni apeqqutaassaaq aamma anguniunnissaq pisussanngussammata taava pilersaarutinik allanngortiterisoqartariaqassagami. Tassa Futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunnerat sapaatip akunnera normu 15-imi pissaaq, tassa aprilip aallartimalernerani. Taanna sioqqullugu kommunikkaartumik anngunniunnerit pisussaapput. Taamaattumik aamma illoqarfeqatigiit unammisaqattaanissaat imaluunniit allatigut aaqqissuussinissat eqqarsaatigalugit aamma maanna isumaliutigissatsisat ilangilerpaat, ulluliisoqareermat anngunniunnerit sapaatip akunnera sorlermi pinissaat avammut, KAK-p ilaasortaanut nalunaarutigineqareermat taamaattumik qanorpiaq pilersaarutit inissiffiginniarnissaat ulluni makkunani aamma ulapputigineqalernguatsiarpoq. Rasmus Christiansen. Minutsit 10 ingerlariikkatapput. Unamminerit tulliit inissinniunnerit taakkua sivisunertut misiginarumaarput. Suu, tassani tassa unitsittaqattaassavaat arsaanigaangat. Minutsit taqqanilissaat maannakkut ingerlasoq. Qaanaarmiut periarfissarsiorput. Aleqatsiaq Satoraanamut tunniullugu. Minutsit qulingiluat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut aamma Nagdlunguup assersuisui uani ilungersuatitaarujussuanngillat, tassani Qeqqa siumut angunngilaarlugu nikorfallutik inissisimarujoorput. Aqissiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Team timeout. Nagdlunguup hold to-init piumasarineqarpoq. Nagdlunguup sungiusaasua Niels Thomsen taamatut noqqaassuteqarpoq. Tassa Niels Thomsenip hold et, hold to-lu aamma Ole Brønlund marluullutik taakkua aquppaat. Tassani nalunalaarmat Niels Thomsen hold et-ini aqutsisuussajunnarsivoq, aamma taakkua salliuppasippai. Taamaattumik finalemi ilimanarneruvoq Ole Brønlund hold to-ni aqutsisuussasoq aamma Niels Thomsen hold et-iniilluni. Taakkua neriunniarta naligiiffiusumik arsarneq ingerlatissagaat nuannersorpassuarnillu imaqarluni. Aap. Tassalu minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Imatut oqaloqatigeerujussuarpasinngillat minutsimi ataatsimi oqaloqatigilaarnermi. Aamma taktikki eqqarsaatigalugu imatut annerusumik allanngortitsiniartoqarpasigani. Aqissiaq Gabrielsen. Miilu Mathiassenimut. David Christiansen normu seksimi kiatilik Qaanaarmiunit maannakkut isersimatinneqarpoq. Inuusuttuaqqat ilaat. Inuusuttuaqqat taakku illoqarfimminniiginnassagunik. Inuusuttuaqqat unammiuaartarneranni aamma pissanganarsinnaalluarput. Aajuna Jes Nielsen isertitseriarpoq. Uniulaarlugit. Ugguartupilussuuvoq. Ugguartupilorujussuuvoq. Isersimasuuppat uani unamminermi ajugaasuunissami periarfissaq annertusingaatsiartussaagaluarami. Tassa unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit aamma qasuersaartitsillattaaneq alunniutillattaalerpoq. Qaanaarmiuni maannakkut Dennis Nielsen anisimagallarpoq aamma Peter Suersaq. Tassa ilimini ikiorneqanngitsoorami. Nick Nielsen nummer 11 kiatilik. Tappikani kisimiikkami. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Jes Nielsen. Rasmus Christiansen. Tassa tassani qeqqangunngilaarlugu sanimut tunioraateruusaarmata imatut annerusumik Nagdlunguup assersuisui suliassaqarujussuanngillat, qissillutik nikorfarujuinnarput. Suu. Aamma uku målinik marlunnik siuaqqallutik immaqa naammaginnapajaarpaat. Taamaattumik arsaq ingerlaartinnerullugu. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Rasmus Christiansenimut isertillugulu. Rasmus Christiansenip uani unamminermi isertitaasa aappaat isermat QSC taamaasilluni pingasoraarpoq. Nagdlunguaq hold to suli maannamut isertitsinngitsoq. Minutsit arfinillit inulaarluit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qaanaaq Sportklub pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 4, Rasmus Christiansen. Inutsiaq Davidsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Taakku isuatungaatigut Aputsiaq Petersen ingerlasinnarluni. Målmand toqaannginnarlugu sapangikkaluarpaa. Kalaaq. Naagga, kalaajunngilaq, Erik Qangaaq. Aa, okay. Nummer 12 kiateqarpoq taanna. Uani unamminermi Qaanaarmiuni målimiittuutinneqartoq. Aajuna. Bænkimi isorliutulliaavoq Kalaaq. Suu, inuusuttuaqqat aamma målmandiullaqqilluartoq. Qillaq Christiansen. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Dennis Nielsenimut, Dennis Nielsen. Qillaq Christiansenimut. Aamma tassa sekundit ingerlarujoornissaat soqutigineruleqqannguatsiaramikku taamaalillutik eqqissillutik tunioraateruusaarput. Dennis aamma pissanganarsinnaavoq, aatsaat uanga takuara unammeqataasoq. Allaannginnami misilittagaqarluartoq ilaanniittoq. Suu. Arsartariaasiat eqqisseqqinnaarluni. Taavalu aamma måleriallaqqilluni. Qillaq Christiansen. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput, minutsit sisamaajunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isertitseqqippoq tassalu Aleqatsiaq Satoraana isertitsimmat QSC maanna sisamaraarpoq. Nagdlunguaq hold to aajuna arlalerinnera takussavarput. Dennis Nielsenip qeqqanuungaa Aleqatsiap inissilluarlugu isertikkaa. Tassa indbyrdes siulliusimanngitsuuppat måli apeqqutaasimasuuppata tassani allatut isikkoqariaannaagaluarpoq I-69-ikkut massakkut minuseqarnerupput kisianni aamma suli unammeqqittussaallutik. Suu. Massakkut Qaanaarmiunut uggornarsimassaaq taanna unamminerat I-69-imut kampi naallugu siuaqqaannaaveriarlutik ajorsariataarnerat. Taakku tassa akisusinnaagami aamma siuaqqaneq atorluanngikkaanni. Minutsit pingasut ataallugit taamaallaat amigaataapput. Bronzennanniunnermi pissangatitseqataasimasinnaagaluarput tassami eqqaamanerlunngikkukku Nagdlunguup utoqqasaartaanut 4-2-mik ajorsalaaginnarnikuupput. Suu. 3-1-iunngikkuni. Kisianni målerpassuunngitsunik ajorsarlutik Nagdlunguup utoqqasaartaanut unamminikuupput. Taavalu aamma ullumi unamminermi siullermi takuarput utoqqasaat Karl Rosbachip peqataannginnera qanoq malugeqqatigineraat taamaattumik Bronzennanniunnermi angusimasuugunikku. Atuagaq takussavarput unammineq kingulleq qanoq naammassiumaarnersoq. Kisianni taama pisoqassagaluarpat pissangatitseqataasimassagaluarpoq. Tassa Jakob Weber qeqqanoorivoq, isertitseriarnissaq målmand tunoqqukkamiuk. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa immaqa uani unamminermi kisiartaalluni teqeqquania aallartitsinermi isertitsisuungajalluinnarpoq. Inuttaaq qungujulaaramiliuna. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, taamaasillutik QSC pointinik pingasunut pissarsussanngorput. Dennis Nielsen isertitsivoq. Dennis Nielsenip uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaasillutillu QSC tallimaraarput, Nagdlunguaq hold 2 maannamut suli isertitsinngitsut. Minutsi ataasiunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Inutsiartaavissi periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik akulloqquagaluarpai. Tassa aamma normu kusanarluinnartumik aamma normu 6. Qillaq Christiansen periarfissarsiorpoq. Dennis Nielsen aamma ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Isimmitsillaqqeqaaq. Inutsiap ajunngivissumik tunniuteriagaa Nick Nielsenip iluatsinngilaraa, takanna agguartupilussuuvoq. Isimmitseriarnini iluatsippianngimmat sekundit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassalu dommeri sikkarpoq. QSC Qaanaaminngaanneersoq Nagdlunguup hold 2-inut tallimaraarluni ajugaavoq. Nagdlunguup hold 2 isertitsinngitsut uani unamminermi. Tassa unammisussat tulliit aallartileriarpata maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput nalunaaqutaq marlunninngaanniit. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.